Gadewch i ni weddio. Unwaith eto ddew i ni yn Alun Higham am y cyfle o dod ger dyfron. I ni'n ddiolchgar am bob un cyfle i ddod i geisio dy wyneb ac yn cyflwyno'n hamser i'th ofal di. Diogela'n hamser bendithio ni tywallt ysbryd arnom o ddew. I ni yn gofyn am ymweliad o ddifri. I ni'n pledio ath ydi, drigarhau wrthym, nad ydyn ni'n heiddi hynny, ein crwydro cyson. I ni'n gofyn i ti fadden i am hyn, ac i ddychwelyd un plith, ac i cynhesu'n celonau yn ystod yr oedfa hon. Bendithio ni teir dyn plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw, gyda chi gael chydig o gyhoeddiadau, eich atgoffa chi am yr hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel yr Rhath, ar ddi llun, emynau'r efengil, myfyrdodau byr o emynau ac yn canolbwyntio ar neges yr efengil, ac yna ar nos Fercher am 6 egluro'r efengil. Ac yna yr oedfa hon ar y Sul am hanner awr wedi 3. Nawr fel y gwelwch chi, ni nôl yn yr adeilad yma yng Nghapel yr Rhath, ac i ni yn cynnal ein hoedfa gyda capel wag ac yn gweddio am y dydd pan cewn ni gynulleidfa unwaith eto, ond ar y funud i ni'n yn cynnal yr oedfa o'r adeilad yma, ond heb gynulleidfa. Ond os diddordeb da chi i wybod pryd byddwn ni yn ail gychwyn gyda cynulleidfa, yna croeso i chi gysylltu a fi. Ond am y tro, oedfa'n yn parhau ar y we ar-lein. Wel, gadewch ni ddarllen o air Duw o lyfr y Salmau, Salm 119, ac yn dechrau darllen yn adnod 57. O arglwydd fy rhan ydwyt dywedais y cadw'n dy eiriau, yn biliais ath wyneb am holl galon, trigarha wrthyf yn ôl dy air. Meddyliais am fy ffyrdd, a throais fy nrhaid at dy dystiolaethau di. Brysiais ac nid oedais gadw dyrchmynion, mynd teoedd yr aniwiolion am hysbeiliasant, ond nid anghofiais dy gyfraith di. Hanner nos y cyfodaf i'th foliannu, am farnedigaethau dy gyfiawnder, cyfaill ydw fi i'r rhai oll ath ofnant, ac i'r rhai a gadwant dyrchmynion. Llawn yw y ddeiar o'th drigaredd o arglwydd, dysgu mi dy ddeddfau. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Mae gadewch ni edrych ar yr rhan honno o'r Salm yma, Salm 119, ar fel testyn adnod 59, meddyliais am fy ffyrdd, a throais fy nrhaid at dy dystiolaethau di. Unwaith eto, gymaint o wersi i bob un ohonom yma yn y Salmau, y ceisiwr a'r sant, y Cristion, a'r un sydd heb ddod yn Gristion eto, mae yna wersi ym mhob un o'r Salmau i bob un ohonom. Gwersi ar gyfer y dydau cynnar o'r daith ysbrydol, hynny yw y daith o ddod o dywyllwch i oleuni, ac yna gwersi ar gyfer gweddill y daith, hyd ddiwedd ein taith ni ar y ddeiar yma. Adnod 57, dyma chi wers o arglwydd, fy rhan ydwyt dywedais y cadw'n dy eiriau. Sylwch ar y drefn. Dyma dydw i ddim yn honni bod yn arbenigwr ar y gyfieithiadau nac ar y gwreiddiol ac yn y blaen, ac yn ddiolchgar iawn am yr rhai sydd ar wybodaeth hynny. Ond mae yna bwysigrwydd ond oes. Mae yna bwysigrwydd at gadw at y gwreiddiol a'r drefn. Ac i chi chi gweld, os ych chi'n troi y trefn adnod o'i hamgylch, mae e fel betai'n traws newid yr ystyr. Mae yna bwrpas. Sylwch, nad yw'r adnod yn dweud y geiriau yma yn y drefn yma. Dywedais y cadw'n dy eiriau fel y gallaf dy alw yn rhannu mi. Dwi ddim yn dweud hynny. Mae'r adnod yn dangos bendithion gras yn gyntaf, a gwrandewch, dyma'r sy'n dod yn gyntaf, o arglwydd fy rhan ydwyt. Yna, mae'r ffrwyth gwerthfawrogiad yn dilyn. Yna i ni'n darllen cadw'n dy eiriau. Efallai bod yna rai yn honni fod yr arglwydd yn eiddo iddynt, ond nad yw hyn yn wir. Falle bod nhw wedi cael y drefn yn anghywir. Os ych chi'n onest, ac mae e mor bwysig fod yn onest a'n hyneidiau ni'n hunan pan yn delio gyda materion ysbrydol. Os yn onest ac yn cydnabod hyn, ond ni wel y ffrwyth yn eich bywydau chi. Falle dyw e ddim i weld,
falle bod yna ryw honiad, falle bod yna ryw broffes, ond efallai beth sydd wedi digwydd i chi wedi rhoi y drefn yn anghywir. Efallai bod chi wedi troi'r adnod rownd. Rhaid profi Duw yn agosau ato ni. Rhaid bod ni wedi cael rhywbeth o'i bresenoldeb ef. Ef sydd wastad yn cychwyn y gwaith. A dyna'r broblem yna lawer un crefyddol o'r ychydig crefyddol sydd ar ôl yn ein gwlad ni. Mae yna lawer ohonynt sydd fel petai nhw yn pwyso ar y drefn anghywir, yn pwyso ar y ffaith dywedais y cadw'n deiriau. Dwi'n trio fy ngorau i gadw deiriau. Dwi'n trio fy ngorau i fod yn grefyddol. Dwi'n trio fy ngorau i fod yn dda ac i ganu'r ymynau, i gofio'r adnodau, i fynd i'r capel, be bynnag yw helpu'r tlawd ac yn gallu rhestru ri o bethau i chi'n gwneud mwyn cadw geiriau, mwyn dilyn y siampl yr arglwydd Iesu Grist. Ond i chi wneud fel y gallaf dy alw'n rhan i mi. Dyna yw'r cymhelliad, dyna beth sy'n tu ôl i'r peth, ond mae'r drefn yn anghywir. Dydych chi ddim wedi profi gras Duw yn y lle cyntaf, dyw'r gwyrth ddim wedi digwydd. O na fydda yna rhywun yn dod i brofi agosartrwydd yr arglwydd ac yn gallu ymuno gyda'r salmydd yn dweud o'r cychwyn, o arglwydd fy rhan ydwyt. Cyn i ni fentro ymhellach i'r adnodau yma, a yw yr arglwydd yn eiddo i chi yn rhan o'ch bywyd chi a ydyw yn bopeth i chi. Wel, gydewch ni edrych ar rhai o'r adnodau yma. Meddwl y ceisiwr yn gyntaf, yna'n ail dyheuad y galon, ac yna'n drydedd ac yn olaf dyheuad am faddeuant. Wel, meddwl y ceisiwr. Adnod y testyn, adnod 59, meddyliais am fy ffyrdd a throais fy nrhaid at dy dystiolaethau di. O, mor anodd yn yr oes yma yw cael pobl i feddwl. Mae'n rhyfedd, yn y byd addysg, dwi ddim yn gwybod faint bydde yn gwneud hyn, ond ni'n cael ein gorfodi ac yn cael ein dysgu ac yn dweud mae'n mor bwysig i atgoffa plant am y sgiliau y maen nhw yn ei defnyddio. Ac eithon ni trwy gyfnod lle rhaid ni gael rhyw fath o luniau bach a'i osod ar y ford sgiliau ysgrifennu, achos yn ôl pob sôn doedden nhw ddim yn cofio bod nhw fod i ysgrifennu. Ac yna rhaid ni gael sgiliau mathemateg a rhif a gwaith rhif mwyn nhw sylweddoli. Dwi'n defnyddio gyda sgiliau rhif. Ac yna roedd yna un bach ar gyfer technoleg gwybodaeth, ac roedd yna un ar gyfer meddwl, sgiliau meddwl yn flaenllaw. Ac roedd yna rhyw angen yn ôl pob sôn i atgoffa plant i chi'n gorfod meddwl nawr. Ac falle bod yna fwy hynny nag sydd yn amlwg ar y cychwyn. Falle bod ni wedi anghofio sut i feddwl. Dyma i chi oes sydd ddim yn meddwl llawer. Wel, yn sicr, ddim yn meddwl am y pethau pwysig. Y tuedd mor aml yw anwybyddu, claddu pen yn y tywod. Ond pan bod yr ysbryd glân ar waith, pan i fod wedi plannu hedyn bywyd yn yr enaid, yna ni'n gweld y meddwl yma yn dechrau. Ni'n dechrau gweld rhywun yn meddwl. Ambell rhaid ni'n dweud hynny am rhywun, dwi'n gallu gweld y fod hi'n meddwl yn ddwys. A mae'n anodd dweud yn union beth ni'n golygio hynny, ond falle bod y llygad yn cae ac yn anagor ac yn edrych lan i'r awyr, neu beth bynnag. Ond falle bod yna ryw arwydd bod nhw'n meddwl, ond yn ysbrydol, ond nid yw yn hyfryd pan ni'n gweld rhywun yn dechrau meddwl yn ysbrydol. Cyn troedigedd, cyn i unrhyw un ddod yn Gristion, mae hyn wastad yn digwydd. Rhaid iddo fe ddigwydd. Rhaid i'r sgiliau meddwl yna ddechrau. Eich bod chi'n dechrau ystyried eich ffyrdd. Dechrau meddwl yna yn troi at Dduw ac at ei air. Dyna beth sydd yn digwydd pan bod yr ysbryd glân ar waith. Dyna beth i ni fel Cristnogion, os ych chi'n edrych nôl ar eich bywydau, yn gallu tystio iddo. Dwi'n cofio'r adeg honno pan dechreuais i feddwl a dechreuais i droi at Dduw ac at ei air. Cyn edifeirwch, rhaid ystyried, ond mae'n dod yn rhan anatod o'r gair edifeirwch. Os nad ydych chi'n dechrau meddwl eich bod chi ar y ffordd anghywir, fyddwch chi ddim yn troi oddi wrth y ffordd honno tuag at y ffordd cywir. Rhaid ystyried. Nawr, wrth gwrs, fel dwedes i ar y dechrau, mae'n estron yn diwedd. Mae'n estron i feddwl am bethau fel hyn. Gan amla, mae pobl yn hapus i feddwl, ond fel arfer yn meddwl am y dyfodol, yn meddwl am bethau ddear, i dechrau cynllunio
sut gellir gwella amgylchiadau, sut gellir gwella pleserau, sut gellir gynyddu mwynhad a fy statws bersonol. Efallai mai dyna beth sydd yn digwydd. Efallai mai dyna beth mae pobl ein byd ni heddi yn arbenigwyr yn meddwl amdano. Yn meddwl sut fedra i fod yn well, sut fedra i cael fwy o bleserau'r byd. Ni'n gweld manylder mawr yn hynny o beth, rhoi oriau o feddwl am bethau felly. Ni'n gweld bod pobl sydd ar y teledu, yr hysbysebion ar y teledu ym mhobman, yn hybu pobl i feddwl am bethau felly, i ddenu pobl i feddwl am bethau felly, yn ein twyllo ni i feddwl am bethau felly, i'n perswadio ni, mae dyma sydd orau ni, mae dyma beth sydd well i ni, i feddwl am bethau'r byd yma. Ond byth yn cyfeirio ein meddyliau am yr hyn y dywed y salmydd. Dwi byth yn cyfeirio at bethau felly. Ceir pob math o wrthdyniadau gan y byd ar un drwg. Pob math o bethau i'n tynnu'n sylw ni oddi ar air Duw. Pob math o rwystrau i atal yr enaid i feddwl ac i ystyried. Gall wneud hyn mewn oedfa yn ystod y bregaeth pan fod yr enaid yn dechrau meddwl daw rhywbeth i ymyrryd, ond nid yw'n digwydd mor aml ar ôl oedfa. Mae'r un drwg yn aml, ond yw yn cipio'r hedyn i ffwrdd. Ond mor bwysig yw'r hyn am wnaeth y salmydd. Beth nath y salmydd fe feddyliodd ar ei ffyrdd. Dyna'r cyngor. Meddyliwch. Peidiwch yn meddwl am beth mae'r byd yn ceisio'ch cael chi, yn ceisio'ch perswadio chi i feddwl amdano. Meddyliwch ar eich ffyrdd. Mae mor bwysig i chi sydd yn gwrando, os ydych chi am brofi achubiaeth, os ydych chi am brofi iachawdwriaeth, efallai bod chi'n dadlen erbyn hyn yn gofyn pam ddylen ni wrando. Falle bod yna rhywun sydd yn gwrando ac yn cwestiynu'r peth. Pam sy'n rhaid fi eistedd yma nawr i wrando? Pam fod fy rhieni falle yn ngorfodi fi i wrando? Pam sy'n rhaid gwneud y pethau hyn? Wel, mae'r ateb i hynny ddigon rhwydd. Yn gyntaf, mae gair Duw yn dweud bod rhaid i chi wrando. Ond oherwydd hefyd bod bywyd yn fyr ar y gorau. Mae bywyd yn fyr iawn. Dyna'r rheswm arall pam y dylsech chi feddwl a gwrando. Oherwydd hefyd fod tragwyddoldeb yn hir. Mae bywyd yn fyr ac y mae tragwyddoldeb yn hir. Dyna chi resymau pam y dylsech chi ddechrau meddwl a ydych chi'n iawn wedi'r cyfan a yw'r byd yn gywir yn ei damcaniaethau nhw, yn ei gwyddoniaeth yn dweud bod y byd yn rhyw ddhap a damwain a ydyn nhw'n iawn wedi'r cyfan. Mae'n hen bryd i chi ddeffro a cwestiynu a gofyn a yw'r pethau hyn yn gywir wedi'r cyfan. Fe ddylech chi feddwl gan fod rhaid i chi weld a deall eich cyflwr yng ngolwg Duw. Na fyddech chi yn gweld hynny'n meddwl. Rhufeiniau 3:23 mae Paul yn dweud o blegydd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Dyna chi'r rheswm arall pam bod rhaid i chi feddwl i chi wedi dod yn fyr o ogoniant Duw. Mae'r ymdeimlad i'r fath fanylder fod yn debyg i'r sawl sydd yn gwneud brodwaith. Dyna'r fanylder, dyna'r lefel o'r meddwl mae'r salmydd yn ei ddisgrifio. Fel un sydd yn eistedd lawr a nodwydd ac yn gwneud brodwaith, bod eisiau edrych, mae eisiau llyged arbennig o dda i edrych i'r manylder ac yn gallu gosod yr edau yn yr union fan cywir, ar union lliwiau, ar union cysgodau. Dyna'r fanylder sydd ei hangen yn eich meddwl chi, bod y meddwl yma'n cynnwys edrych i bob cyfeiriad, i bob ochr ar hyd y daith, bod rhaid i chi feddwl am bob un dim, i edrych ar yr hyn oeddech chi. Gai ofyn i chi sydd yn gwrando i feddwl am yr hyn oeddem ni, yr hyn ydym ni nawr, a'r hyn y byddwn ni, i feddwl am yr hyn dylsen ni fod. Dyna beth sydd eisiau ni wneud, mae rhaid i ni feddwl am yr hyn dylsen ni fod, i ystyried nid yn unig ein gweithredoedd, ond ein meddyliau. Nid i feddwl ac yna i mynd ati gyfiawnhau'n unan, ond dyna'r tuedd. Y tuedd aml, llawer rhy aml, yw pan fod rhai yn eistedd lawr ac yn meddwl ac yn cofio am bechodau'r gorffennol ein bod ni'n gallu darganfod rheswm pam wnaethon ni'r fath beth, pam feddylion ni yn y fath ffordd, pam benderfynon ni wneud hyn a'r llall, ac yn aml iawn mae yna rhyw fai yn cael ei daflu ar rywun arall, ond nid dyna math o feddwl mae'r salmydd yn sôn amdano.
I feddwl am yr hyn oll a ddywedom dros y blynyddoedd. Y geiriau angharedig, y geiriau creulon, y geiriau anwir. Meddyliwch y byddwch yn atebol am bob yr un ohonynt. Meddyliwch am eich gweithredoedd, eich dewisiadau, am eich hunanoldeb. Dyna beth mae'r salmydd yn ei ddweud wrthych chi, i feddwl am yr hyn oll i chi wedi wneud yn y gorffennol. Dyna beth sydd angen i ni wneud. Mae'n swnio'n eitha diflas ond diwe ar y wyneb cyntaf, ond mae'n hanfodol, mor bwysig. Mae'n bwysig iawn. Falle bydd rhywun yn dweud, os na i feddwl, felly fyddai'n mynd yn ddigalon. Wel, efallai dyna beth sydd eisiau. Mae eisiau bod yn ddigalon yn ysbrydol, nid yn ddigalon yn yr ystyr corfforol, meddyliol, ond yn yr ystyr ysbrydol. Mae angen i ni feddwl am yr hyn oll y byddwn ni'n atebol amdanynt maes o law. Mae'r salmydd yn galw ar ni ystyried eich gweithredoedd gorau hyd yn oed. Y rai caredig, yr gweithredoedd lle buoch chi'n helpu bobl o'ch cwmpas chi'n helpu'r tlawd, y gweithredoedd hynny lle chi'n helpu'r cymdogion, reina gyd, a gofyn a oeddynt yn dod o gymhelliad i ogoneddu Duw yntai i ogoneddu chi eich hunan. A pam wneithoch chi'r pethau da hynny? Achos os na wneithoch chi nhw i ogoneddu Duw, yna diffrwydd, gwastraff yw'r cyfan. Maen nhw wedi llygru gan eich balchder. Ystyriwch eich gwrthryfela. Pam i chi ddewis wrthod yr efengil? Sawl gwaith gael ofyn i rai, falle bod yna rhai sydd erioed wedi clywed yr efengil o'r blaen, ac i chi'n eog am beidio i geisio fe o'r blaen, efallai allech chi ddweud, wel dyma tro cyntaf i glywed yr efengil. Mae yna lawer sydd wedi clywed yr efengil, cannoedd ar filoedd o weithiau, ac wedi dewis gwrthod yr efengil. Wel, mae'r salmydd yn dweud, ystyriwch pethau felly hefyd, meddyliwch am eich ffyrdd. Nid yw'r salmydd yn dweud ei fod yn ystyried yr hyn sydd ganddo, ond yr hyn yw yr hyn ydyw, a'r hyn awna. Mae Matthew Henry yn dweud, fe ddylyna yr hyn awnawn ni i'r byd sydd i ddod i dragwyddoldeb, ond yr hyn sydd gennym yn aros yma. Ond nid yw yn drist. Mae pobl yn y byd yma wedi meddwl llawer am gasglu nwyddau a gwrthrychau a phleserau'r byd yma sydd yn aros yma, ond y pethau sydd yn mynd i ddilyn nhw hyd tragwyddoldeb, dyn nhw ddim wedi rhoi fawr ddim o ystyriaeth o gwbl. Ond yr hyn sydd yn dilyn i dragwyddoldeb, fe ddylen y hyn awnawn ni, yr hyn i ni i dragwyddoldeb, nid y pethau ni'n gallu'n casglu. O gofalwch nad ydych chi'n gwastraffu amser yn meddwl am ffyrdd pobl eraill. Mae yna rai falle sydd yn treulio lot o amser yn meddwl am ffyrdd pobl eraill, ond ddim yn ystyried ei ffyrdd ei hunan, yn pwyntio'r bys at eraill ac yn meddwl dwi llawer gwell. O, peidiwch meddwl felly. I'r Cristion mae yna gyngor da fan hyn hefyd yn does, i ystyried ble ydym ni yn ysbrydol fel ei blant. O, mae'r cyngor yma i'r Cristion hefyd. Y cyngor i bawb, edifarhewch, meddyliwch, meddyliais am fy ffyrdd, a throais fy nrhaid at dy dystiolaethau di. O'r cyngor yw edrychwch ar ei air, ceisiwch bresenoldeb yr arglwydd, peidiwch a throi golwg at bethau na ddylsech ei ceisio. Trowch at Grist. Dyna mae'n geiriau eraill mae'r salmydd yn ei ddweud fan hyn. Trowch at Grist. Un o fy hoff salmau yw Salm 4 a'r 4 adnod, gwrandewch ar hyn. Ofnwch ac na fechwch, ymddiddenwch a'ch calon ar eich gwely a thewch. O, dyna chi gyngor. Mae'n debyg iawn i'r hyn mae'r salmydd yn ei ddisgrifio fan hyn. Ofnwch ac na fechwch, ymddiddenwch a'ch calon, meddyliwch ar eich gwely falle, tewch. Dyna beth sy'n eisiau ni wneud, i dawelu am gyfnod byr. Llawer o sŵn yn y byd yma, i ni aros, i osod pethau o'r neilltu, falle mynd i le tawel, ac i ni feddwl am ein bywydau ni, meddwl am ein geiriau ni, gweithredoedd ni, meddwl am fyd amser ac am fyd dro dragwyddoldeb, meddwl am y cyfan, ac i chi alw ar yr arglwydd i'ch helpu chi. Wel, gyda chi symud ymlaen yn ail, y deheuad y galon. Adnod, os ewn ni nôl y mymryn, adnod 58. Ymbiliais a thwyneb am holl galon, trigar hawrthyf yn ôl dy air. O, am gyngor i chi. Dyna i chi gyngor, pan fod yr ysbryd glân wedi peri i chi oedi am eiliad, os i chi wedi dod i'r fan honno.
ac yn aros, ac yn ystyried eich ffyrdd, i weld eich anhilangdod, i weld eich pechod, a pheri eich traed droi teg at Dduw ac at ei air. Os yw hwnna wedi dechrau, dyna chi fel Cristion chi'n edrych nôl i'r cyfnod pan ddigwyddodd hynny, pan oedd pethau'n dechrau corddi, pan o'ch chi'n dechrau meddwl ac yn dechrau troi ac yn dechrau ceisio. Ac yna yn peri chi alw arno. A sut alwad oedd e? Falle dyma'r cyngor i'r rhai sydd yn ceisio nawr. Sut alwad fydd hi? I ymbilio arno. Mae'r salmydd am ei ffafr i weld ei wyneb. Ymbiliais ath wyneb am holl galon. Trigar ha wrthyf yn ôl dair. Dyna'r naws yma sydd yn yr adnod hon sydd yn debyg i'r ymynydd dwed y fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Dyna math o eiriau yw'r ymbilio yma, dwed y fod. Mae yna rhyw faich drom ond oes. Mae'n pwyso, adnod 6 o'r bedwaredd salm. Llawer sydd yn dywedyd pwy a ddengys i ni ddaioni, arglwydd dyrcha arnom lewyrch dy wyneb. Ymbilia am wen ar arglwydd. Dyna beth mae'r salmydd yn dweud yn adnod 58. Ymbiliais ath wyneb am holl galon. Mae'r salmydd yn dweud yn yr bedwaredd salm. I arglwydd dyrcha arnom lewyrch dy wyneb. Mae am cael gwen yr arglwydd. Mae am i weld wyneb yr arglwydd. Dwi ddim yn dadle ei fod yn heiddi unrhyw beth. Dwi ddim yn dweud dangos i mi dy hun gan fy mod i'n heiddi fe. Dwi'n wedi gweld hynny'n barod nad oes na heiddiant yn rhan o'r peth. Mae'n barod wedi meddwl am ei ffyrdd a trwy ras, trwy waith yr ysbryd glân wedi gweld ac wedi profi ar y gyhoeddiad o bechod. Mae'r salmydd yn pledio ar sail fod gair Duw yn datgan ei fod yn Dduw trigarog. Trigar ha wrthyf yn ôl dy air. Ond nid oes na rhesymeg ysbrydol yma. Mae fel petai'r salmydd yn dweud, rwy wedi clywed fod air yn datgan dy fod yn trigarog, dy fod yn maddau tro ar ôl tro. Ac felly, mwyn dy enw, trigar ha wrthyf. Dwi wedi clywed dy fod i'n maddau pechodau. Dwi wedi clywed bod i'n maddau pechodau gwael, pechaduriaid erchill, y rai mwyaf tywyll. Ac felly, o Dduw, un felly ydw i, ac felly trigar ha wrth fi. Mae'n pledio, i ni'n gweld ei holl galon yn rhan o'r weithred, ymbiliais ath wyneb am holl galon. Hynny yw, ei holl berson yn rhan o'r pledio, yn rhywbeth corfforol, yn rhywbeth meddyliol. Ond nid yw mae'r ceisio yma nawr yn mynd i ryw lefel arall. Nid rhywun sydd yn dechrau penderfynu dewis, rhoi cynnig arni. Yn penderfynu weld, dwi wedi gweld bod nhw'n eitha hapus yn mynd i'r capel, fe driau fe am gyfnod. Nid yna beth sydd fan hyn. Nid rhywun ar ddiwedd rhyw oedfa lle mae yna lot o emosiwn a rhyw bledio gyda pobl i ddod i'r blaen a cannoedd yn dod a rhyw ymdeimlad o ymuno gyda nhw. Nid felly yw e chwaith, nid roi'r llaw i fyny, nid arwyddo rhyw ddogfen ar bapur i ddweud fy mod i wedi dewis Cris. Yn fan hyn mae'r pechadur yn ceisio ac yn ymbilio. Mae holl enaid, mae tragwyddoldeb yn y fantol. Mae'n pledio, mae'n rhywbeth, mae gorff yn ei deimlo fe hyd yn oed. Mae yna lawer yn tystio ambell rhaid bod nhw'n teimlo fel bod nhw'n sal, yn gorfforol, bod nhw'n teimlo bod nhw ar fi'n llewygu efallai, bod nhw'n teimlo bod nhw yn colli'r nerth y corfforol i sefyll. Llawer yn dweud felly wrth deimlo ar gyhoeddiad o bechod. Dyna beth yw ymbilio, ymbiliais ath wyneb am holl galon. Mae e fel petai yn rhan o'i feddwl dyddiol. Mae'n ceisio ffafr Duw yn ddyddiol. Dwi ddim yn gallu rhedeg i ffwrdd o'r peth. Mae'n dod nôl dro ar ôl tro. Unwaith eto mae geiriau Pantaceli mor berthnasol, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Dyna'r ymdeimlad sydd fan hyn. Pan mae rhywun yn ymbilio, mae e fel petai'r ei ogrwydd mor drwm a phwysau mynyddoedd byd lawr ar yr enaid. Mae'r salmydd yn cofio nawr. Dyma i chi yr boen o argyhoeddiad o bechod. Dyma i chi'r boen pan mae'r cydwybod yn pigo. Y boen gweithaf, mae waith na unrhyw beth corfforol gellir dweud. Mae cael cydwybod ddrwg yn boenus. A mae'r salmydd yn cofio pechod a'r gorffennol ac maen nhw'n dod yn flaenllaw yn ei feddwl yn ei gof. A dwi ddim yn gallu anghofio, dwi'n gallu gwared arnynt. A fe wel yn eglur sut iddo dramgwyddo eraill. Mae'n cofio
A dyma beth mae'r un sydd yn ceisio iachawdwriaeth yn profi. Mae'n cofio pethau mae wedi ddweud wrth eraill, ac mae'n cofio sut mae wedi tramgwyddo eraill, ac mae'n brifo. Ond wedyn mae'n cofio sut mae nid yn unig wedi tramgwyddo eraill, ond sut mae wedi tramgwyddo Duw, yr arglwydd. Ni wedi edrych yn ddiweddar yn dod yn Salm 51, pan fi Dafydd bechu ac iddo odinebu ac iddo ladd ac fe bechodd yn erbyn nifer o bobl. Ond sylwch, mae'r Salm yn canolbwyntio fe bechodd, fe tramgwyddodd yn erbyn Duw. O pan daw atgofion fel hyn, mae'n dwys bigo'r enaid. Ga'i ofyn, cyn i ni symud ymlaen, ydych chi wedi cyrraedd y man yma. Atgoffwch, os felly atgoffwch Duw o'i addewidion. Os ych chi wedi teimlo y dehead yma i ymbilio, ac i bledio, ac i ymaflyd yn yr arglwydd, ac i ofyn iddo fe, trigar ha wrthyf. Os ydych chi wedi cyrraedd y fan hon, atgoffwch Duw o'i addewidion. Atgoffwch Duw o'i air. Atgoffwch Duw nad yw yn gallu torri ei addewidion. Atgoffwch yr arglwydd nad yw'n gallu troi un enaid i ffwrdd a ddaw ato am drigaredd. Pam? Gan ei fod wedi addo. Mae e wedi addo. Ac dwedwch wrth ti wedi addo peidio troi'r un enaid i ffwrdd. Ac felly dwi'n dod yn pledio, yn ymbilio. Spurgeon, dywedodd Spurgeon, sut y bydd cri o'ch calon yn sicr o gyrraedd calon yr arglwydd. Dyna chi gysur. Fe fydd cri sydd yn dod o'r galon. Dwi ddim yn dweud fe ddaw cri, unrhyw gri, jyst rhyw benderfyniad, ond pan ddaw y cri o'r galon, yna mae'n sicr o gyrraedd calon yr arglwydd. Yr un yw'r cyngor fan hyn i'r gwrthgiliwr, dewch nôl at Gris, galwch arno. O, mae'n drigarog, gwnewch y mwyaf o'i air, os ych chi wedi crwydro. Mae'r salmau wastad yn help i bob un ohonom yn diwe, pa mae'r galon yn oeri, dewch nôl, ymbiliwch, plediwch, pwyswch ar ei drigaredd. Mor wahanol yw deheuad y salmydd i deheuad y byd. Y byd, os yn gweddio o gwbl, yn aml yn gofyn am bethau fydd yn elwau hamgylchiadau, eu pleserau, os yn gweddio falle mewn damwain, o Dduw helpa fi, pam? Achos maen nhw eisiau byw, maen nhw eisiau peidio cael damwain, maen nhw eisiau peidio brifo. Os mae rhywun yn sal, falle'n gweddio, achos dyn nhw ddim eisiau rhywun fod yn sal, llawer o'r rhain, yn bethau da i ofyn amdanynt. Ond yn aml pethau felly ydyn nhw. Pethau fydd yn gwellach amgylchiadau personol eich pleserau. Ond mae'r salmydd yn gofyn am rhywbeth mwy. Mae'n gofyn am ffafr Duw. Mae am wybod ei fod yr arglwydd wedi faddau. I fwynhau presenoldeb yr arglwydd. I brofi heddwch a Duw. I'n gweld yn adnod 60, brysiais ac nid oedais gadw dyrchmynion fe frysiodd. O, mae'r byd yn brysiod bechod ac at bleserau, nid at ediferwch nac at efuddod. Os yw yr ysbryd glân ar waith ynoch chi heddi, yna gwelir y prysuro yma at yr arglwydd. Falle bod rhywun sydd yn gwrando, mae'r holl agwedd wedi newid, falle o'r blaen yr oedd na llusgo traed. Ond bellach mae yna frys, ac mae yna frys. Brysiwch tra fod yn agos, tra bod cyfle, tra fod eich enaid yn dyner at bethau Duw. Dydy enaid ddim wastad yn aros yn dyner, ond tra fod yn dyner, dewch ato. Tra bod oedi, yr ydych dal o dan awdurdod yr un drw. Cymerwch gyngor gan Eseia 55 adnod 6, ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael ef, gelwch arno tra fyddo'n agos. Dyna i chi gyngor, meddyliwch, ac ar ôl meddwl, ymbiliwch, ceisiwch, pryd ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael ef, gelwch arno tra fyddo yn agos. Wel, i orffen yn drydydd. Mae yna ddeheuad hefyd yn y salm yma am faddeuant. Pan ddaw enaid at ddiwedd ei derfyn, fel oen ar ochr clogwyn sydd methu mynd i unrhyw gyfeiriad o ddiogelwch, ac dyw e ddim hyd yn oed yn gallu brefi mwyach. Dyna yr enaid efallai sydd wedi dod at y diwedd ddim yn gwybod pa le ei droi. Yna mae'r arglwydd yn agosau ac fe ddaw i'w gysuro. Pan bod yr enaid yn dod at droed y groes, allwch chi ddweud, ac dim ond cyrraedd mae'n gallu gwneud, bron iawn ddim yn gallu cyrraedd mae'n trwy ras, mae'r ysbryd glân wedi arwain ei draed at y groes. Ac mae'n cyrraedd ac yn wan ac yn syrthio.
Ac yno fe wel, yr hyn mae Iesu Grist wedi gwneud drosto. Yno mae'n gweld ar y groes yr oen dinam, yr un o'r Hen Testament, pan roedden nhw'n lladd yr oen perffaith, glân pyr, dinam. Ond fan hyn mae'r Iesu ei hun ar y groes. Ac yna mae'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei hoelio ar y groes, yr un perffaith yma. Ac mae'r enaid, y ceisiwr yma, yn edrych i fyny ac yn ei weld e. Ac yn gweld hwn yw'r un a fodlonodd gofynion y tad. Fe sydd wedi cadw'r gyfraith yn fy lle. Mae wedi cadw'r gyfraith yn llwyr yn fy lle. Ac yna nawr mae'n cymryd y gos yn fy lle. Mae wedi cymryd i gofaint y tad yn cael ei arllwys arno ef. Ac yno mae'r enaid sydd yn ceisio wrth droed y groes. Yno fe wel yr hun yma sydd yn cymryd ei bechodau fe oddi arno. Ac yn ei hoelio i'w groes ef. Ac yn ei gymryd arno ef. Pechodau'r gorffennol, presennol a dyfodol. Yr rhai wedi meddwl amdanynt. Yr rhai fi oedd yn dwysbigol gydwybod. Mae'r rhain ei gyd mae'r arglwydd yn dod. Ac yn ymateb i'w ymbilio fe. Ac yn ymateb i'w geisio fe. Ac mae'n ei cymryd nhw oddi arno. Ac yn ei hoelio nhw i'w groes ef. Dyna i chi be mae Iesu Grist yn neud. A dyma beth sydd yn digwydd pan mae hwnna'n digwydd. Adnod 57 o arglwydd fy rhan ydwyt. Dywedais y cadw'n dy eiriau. Mae'r arglwydd nawr yn eiddo iddo fy rhan ydwyt. Dyna i chi draws newidiad pan mae enaid yn dod i oedfa a nad yw'r arglwydd yn rhan ohonyn nhw. O nawr bellach cyn diwedd oedfa efalle, nawr yn gallu dweud fy rhan ydwyt. Fe yw ei drysor, fe mae yn bob peth iddo. Gall Dafydd fod wedi cael popeth cynnig ar byd iddo. Fel oedd Moses yn gallu cael popeth y cynigodd y byd iddo. Ond fan hyn, maen nhw'n datgan, mae holl dymuniad oedd yr arglwydd. Gai ofyn wrth gloi, a yw yn bopeth i chi? A yw Iesu Grist yn bopeth i chi? Ond dyma yw canlyniad pan ych chi'n cael profiad o faddeuant pechodau. Os ewn ni'n ôl at Salm 4 a'r 7fed adnod, rhoddais lawenydd yn fy nghalon mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Dyna canlyniad maddeuant pechodau. Mae'n dod â llawenydd, mae'n dod â'r rhyddhad, ond mae hefyd yn dod â llawenydd, a mae'r arglwydd yn gosod llawenydd yng nghalon y ceisiwr, yr un sydd nawr yn Gristion, mwy na'r amser yr amlhaodd hyd a gwyn y byd. Dyna yw tystiolaeth bob Cristion. A dyma fydd eich can chi hefyd os dewch chi at Grist. Fe gewch chi lawenydd sydd yn well, yn fwy na phan fod y byd yn mwynhau llwyddiant a llewyrch. Mae'r byd yn mwynhau lot o beth yn dydyn nhw. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n gallu cael 7 diwrnod mewn wythnos, di Sadwrn a di Sul i fwynhau. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n gallu mwynhau pob math o anfoesoldeb. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n gallu mwynhau pob math o ddifaterwch ac yn credu wrth i bethau mae cynyddu bod nhw'n mwynhau eu hunan. Ond dyn nhw'n sylweddoli bod yn eu caethiwon nhw fwy. Ond beth mae'r salmydd yn dweud yw fod yr arglwydd yn dod â fwy o lawenydd i ni. Dyna beth mae maddeuant pechodau yn dod. Dyma yw llawenydd cael yr arglwydd yn eiddo i ni. O fedru dweud o arglwydd fy rhan ydwyt. Ond y prawf fod hyn wedi digwydd. Adnod 57 ymlaen, dywedais y cadw'n dy eiriau. Dyna i chi rhywle sydd rhaid i ni edrych. O ganlyniad i faddeuant pechodau a ydych chi'n cadw eiriau. Adnod 59, meddyliais am y ffyrdd a throais fy'n rhaid at dy dystiolaethau di. Nawr fod fy ngherddediad tuag at ardal arall nawr, dim at y byd, tuag at gael Duw, at gadw ei eiriau ef. Adnod 60, brysiais ac nid oedais gadw dyrchmynion. Doedden nhw ddim yn feichus iddo mwyach. Mae am gadw at air Duw, mae am gadw'n ffyddlon. Dyna bydd eich dymuniad chi, dyna bydd eich heiad eich calon chi i gadw gorchmynion i'r arglwydd, i glywed ei air, i alw ar ei enw, i ganu ei glodydd. Ond nid yw yn rhyfedd clywed am un sydd newydd proffesi, ac yna efallai bod mynychu'r cwrdd gweddi chydig bach yn ormod iddo, neu iddi. Neu falle i ddod i'r cwrdd ar y Sul, 2 oedfa, falle 3 oedfa ar y Sul, chydig bach yn ormod dwi, ddim yn gyfarwydd ag newydd ddod yn Gristion ydw i, fydd o'i yn y bore yn unig, a fydd na'i gario ymlaen. Dwi'n na ddim yn canu'n yn bir nag yw e. Mae yna rhywbeth rhyfedd am hynny. Achos pa mae rhywun wedi gweld i bechod ac wedi gweld tragwyddoldeb, wedi gweld be mae Iesu Grist yn ei drosto,
Mae am clywed mwy am hyn. Mae eisiau i canu glodydd. Mae am cadw i orchmynion. Mae rhaid cadw'r person i ffwrdd. Mae eisiau dweud, mae rhaid i fynd i'r gwaith. Mae rhaid i fynd i'r gwely. Mae rhaid i di fwyta. Ond mae'n anodd cadw'r rhain i ffwrdd o di yr arglwydd. Ond nid felly yw heddi. Mae llawer sy'n proffesu. A'r rhai sydd wedi proffesu ers blynyddoedd yn esgeluso'r pethau yma. Mae yna rhywbeth mawr o'i le yn does. Pa mae gwir gwaith yr arglwydd wedi digwydd, mae yna rhyw ddeheuad am ei bethau fe. Mae'n cael gafel yno chi, mae'n para oes. Salm 16:5, yr arglwydd yw rhan fy etifeddiaeth i, am ffiol, tuag yn heli fy nghoelbren. Dyna i chi ddisgrifiad o rhywun sydd wedi dod i gredu. Mae plentyn Duw. Os i chi wedi proffesu, a yw'r geiriau yma dal yn wir ohonoch. O na fyddwch chi'n meddwl am y pethau yma, ystyried eich ffyrdd, a ydych chi wedi gadael y pethau yma i lithro, a ydych chi wedi gwrthgilio. Wel, os felly, dewch nôl at Grist, ond yr un sydd yn ceisio, yr un sydd heb dderbyn Crist eto, y cyngor gorau gallwn ni roed i orffen, os ych chi ddim wedi gwrando ar yr un gair hyd yn hyn, o leia gwrandewch ar y geiriau yma, mor bwysig, meddyliwch, ystyriwch, ymbiliwch, pledwch, ceisiwch, dyna'r geiriau. Dyna beth sydd rhaid i chi wneud. Meddyliais am fy ffyrdd ac yna newch hyn. Meddyliais am fy ffyrdd a throais fy nrhaid at dy dystiolaethau di. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.